Kopi apotlo pai, kopisi matha-itlo? Pini sir kevang. Non chiklo ejonvetlo tangho. Kopi ha, lason keklem longle. Itum a-business ke chelut choklo. Itum jongsi poisa pipe pute, itum ahem ke kevirlo. Lason pacheplang longle. Nang Monica aphan en sererak nangpo, ano pulo tangte akhi adat ta longpo. Neli ison alam nang-arjute nangli ning oilakji ma? Thanthe, arju tame nangli. Nangli sopi ke neli sopo pen pachelang long asonte mesen. Lasi nangli hukum pi asonte mesenji. O, nangli neli sopi alam si nangkarjuji pu ma? Neli nangli sopo aphan ning sam-o, neli he pen thang alam avelo. Laso nepo, pisi ra pule ithak dun ma? Nepo nephan lason nangkevi ke chokche. Ajat alam donon, ne Sam aphan lok ke dovekve. Nepo nephan nangchinghonpik, ne lam nang-arjuji, ne nepo pen chingki mateklo. Ne BF ta phone nangkekorlo, ne kopisi kethanpo ma? Hey, hello, kopi abirta lo? Ne mesen lang, kosonlo ne ong pen chingki-etlo ma nang? Chingki longle lang, nepo ajirpo pen chingki bom lang. Hey, ne ong aphan than serak non, ne nanghong un-elo ti, ne nangphan ning nangchingsamvik an. Oi to de, ne nepo pen chingkipo. Okay, see you. To chorolo jirpo, neli ning aronglo. Nangli sopo ta neli sopo atenglo. Latum aning chehangji. Neli ta ning thelo. To neli damthulang. Neli meeting do de. Oi to, komantulo nangli kevangthuji? Neli sopo pen chingkidetlang, nelitum vangthu rapetpo. To, lake nangli hem asonlo, ajat apor le vang ta chok. Kopisi munhai kipulo, armo pen chingki-etlo ma? Ong kam dolang ta ho. Kuchonghoi mati, ko-ansi itum inghongdetpo. To, to, tipai ho, netum che-en daprangpo le. Lahai alam penap patini pamepo. Penap amat patini thek nangpo. To, mathari pe. Hopo, jone vang-etlo. Oh, vang nanglelo ma? To, vang hopo. London pen komantusi kevanglo? Nang nephan nangchingkiji pusi neke flight pensi vang serak seraklo. Kosonlo nang meeting ke? Mesen, ne nejirpo barim aphan chetong. Komatlo lake, ne chinine bo. Nang ke chinine tema, halaso ahut ke nang bihek lang ke. Po kopi alamlo, kopilo nang nephan nangkethanji pu ke? Kopilo kepuji? Nejirpo asopi arje kemeso kali, amen ke Monica pu, lasi nang pen chelanglok non. Po kosonlo ne ke-enpo? Arloso arje neke ne theklongle langle. Itum penap damde nang ahem, anke nang ta theklongpo, ne matha tengte nang ta ning dok-ik ko. Oi to po, nangsi kipu tangdetlo po, to penap damra, arloso aphan chetong damna. O pai, nangphan bang nangkarju ti, ne ning arongpiklo nangphan. Po. Kopilo pai, ne chini nang ning arongpikji pu. Po, ne ison alam kipuji pu. Ne chini nang chetongji ninghang pu, amen ke Sam pu, nangtum bihek ako ta jui rapetpetlo. Ne nening ave po, an ajir keding tangdet le. To chok thangthe, penap latum vangji, nang apinso aphan chingkidunnot, ne matha tengte nang ta ning dokji. Po, ne chininedetlo, apinso aphan ta ne theklongle lang. Nang aphrang nephan nang-arju nangji apotlo. Kopisi kechokche mati, kopi alamsi dolang mati pai? Po, ne laso apinso aphan ne dode. Kopisi nang lason kaningje mati, Sam ke inut chingki mesen amonit. Po, nang nephan nangchinghonpik pu ne chini. Ne laso apinso aphan ne dode ti. Nang kopine kepatu alam do ma? Ne ison alam nangthanji ning hang. Ko-an lo ne nangphan nangkethanji pu. O pei Monica, ningje thabare renong, kopisi kipuji pu ma? Ne inut apinso aphan ning kedok do. Nang nephan nangkechongthui bo? Ne nangphan nangkechongthui kalipo. Inut apinso ke chingki mepik. Lapen nephan nangchinghonpik. Nang aphrang pen nephan nangthan nangji le. Kopisi keklemlo lake? Netum charli rapetlo. Lapu pute sakori kedo apinso kali bo la. Ne chinine laphan. Lake inut kam keklem kachepedukpik abang apinso. Apei ke company alongsi kam keklemdun. Please, po, nang iphone kechetong tha. Nang kelang pen ta ning samji. To, chok. Non tha non. Penap adap le nephan nangpachetong non. To chorolo po, nang ta pinso aphan ning samji ti. Seta ne jirpo aphan lamchak pidun-etlo ti, latum penap arni kangsam vangji, nang iphone kechetong tha. To chok po, ne chetongdunji, seta ne laso pinso aphan ke dodede po. Good night. Hi, my love. Ne ong pen chingki longlo ma? Than longlo. Nepo nangphan nangchetongji tangho. Lasi nang penap adap vang nangpo. Wow. To ne vangpo. Ne ong chok pulo ma nang kethak? Chinine, nangphan nangchetongdet lang tangho aphrangsi. Okay, honey, see you. Kopilo arloso kipu ke? Thanlo, anke ne ong nephan nangchetongdet lang tangho. Oh, to mesenlo. Nang ong angno ke nang dodun pame tu de. Kardom ong. O vangtha pusi neli kevang. To kardom. To nangli nangchethan-ik tha. To ong. Neliphan ke nangli ta nangchinilo. Neli ke charli bomlang. BA angdeng abang ke un podokdoklo. Lapen nelipo ke kedamtang ningkan si chevoi. Ning duklo nangli nangkethan pen. Tangte non nangli hem ke bang ko-an dolang ne? Neli neli pei pensi kedo. Neli korte ingjir ave. Nangli neli sopi aphan ning dok ma? Ahoklo ong, neli ning chingsampik. Alangliphan jongsi neli theklongle te, neli do thekthe, neli chinghonpik an. Ne chini, nang nephan nangchinghonpik pu. Arju-ik tha, neli sopi aphan neli chinghon-ikpik, neli sopi henlo, neliphan akethe nailo. Nangli neli sopi pen ke chepachor longlelo, ning oi-ik ri.